Ne istersen. Emrinizdeyim. اليوم The day is over, el día ha terminado, la journée est finie. Malzemeleri ekmeğe daha döner yedikten sonra sindirime ihtiyacı. Ne istersen.
Tabii ki. In the helium, the day is over, el día ha terminado. La lluvia. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Ne istersen. Zevkle. Emrinizdeyim.
Sorun değil. انت هاليوم The day is over, el día ha terminado. La journée est finie, o día acabó.